Dapat ngopi. Baunya enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, apa kabar nih pemirsa Kopiah TV? Ketemu lagi dengan gua ya, sama temen gua juga nih. Nih buat subscriber sini. Subscribe. Subscriber ya, pokoknya yang udah nonton family yang dari awal udah jadi family Kopiah TV, mah pasti tahu nih siapa gua nih. Coba tebak nih, buat yang berhasil nebak nanti pada saat Berhasil, berhasil. Kita ya berhasil nebak. Nanti pada saat kita 1000 subscriber Ada apa tuh? Ada giveaway. Nah, buruan nih, jangan lupa komentar, tebak ya, gua siapa dan dia siapa, yang pakai peci siapa, yang pakai topi siapa. Gua buruan ya, gua hitung nih. Gua kasih waktu 3 detik. 1, 3, dua. Udah. Dua mana? Nih, lu perhatiin. 1, 3, udah. Ya udah, pokoknya Udah dah, ya, komentar pokoknya ya. Gitu dah. Iya. Nah, baru sekarang kita jawab nih. Siapa lu? Nama gua udah ganti. Dulu nama gua jomblo. Ya, Sekarang udah enggak dong. Sekarang siapa namanya? Enggak punya pacar. Apa sih maksudnya nggak punya pacar? Jomblo. Oh, gitu. Jadi sama aja. Belum punya pacar juga. Coba kenalin gue siapa? Nama lu si Bego. Ah, benar. Tapi sekarang gua juga Jadi udah nama nama. apa namanya? Lu lihat dong Apa? dari rambut gua nih. Ini Coba tebak, tebak, tebak nih, tebak ya. Yang Tebak, anu, siapa tebak? Nih, superhero dari sana noh. Dari Superman. mana? Salah. Berhubung kita di ruang Indonesia, jadi Superman. Nah, sekarang kita mau, kalau kata anak zaman sekarang mah, reaction. Iya. Chat-chat yang itu buat pokoknya sampai buat gue terpingkal-pingkal dah katanya mah. Yang bisa buat menghibur family Kopiah TV. Iya. Semoga bisa menghibur. Iya, jangan lupa ya subscribe, comment, and share. Pokoknya share ke semua temen lu dah. Makin cepet, makin cepat kita 1000 subscriber, makin cepet juga dapat giveaway-nya. Giveaway. Oke, nah sekarang gua dulu nih, gua dulu ya, gua dulu ya. Oh, yang nggak punya pacar, ah ribet ah. Gua bakal aja jomblo, aja, jomblo. Iya dah. Nih dari sebut saja namanya Mawar. Buat pacarnya nih. P P Nur, udah makan dong? Makan Gi, nanti mati lu. Emang kalau kagak makan mati. Iya iyalah. Lo kalau makan tahun mati lo. Kalau makan kagak minum. Iya bener juga sih. Ah, iya ini lagi makan kok sama Irfan. Cek. Ya anjay, lagi makan sama Irfan. Ya. Ah, lu ngapain so perhatian? Kan bego, bego ya. Lu perhatian sama cewek orang. Ngenes betul nasib lu kayak teman gua nih. Kasian banget ya. Jadi ngerasa. Oke, next. Gue juga punya nih, Man. Coba. Nih ya, gue baca ya. Aku udah lama suka sama kamu, tapi aku sadar aku nggak bisa ngasih apa-apa. Aku bukan anak orang kaya. Oh, sedih juga ya. Lu orang susah kali ya. Iya. Aku bukan tipe cewek yang menjajah dompet pasangan. Ini ceweknya nih. Oh iya. Yang penting dia setia, it's okay. Oh, berarti ceweknya nih Wah, berarti Wah, bagus. enggak matre Iya, rata-rata ya. Tunggu, tunggu. Jadi ini maksudnya? Iya. Nah, cowoknya nanya nih. Tetap semangat menjalani hidup, jangan menyerah. Kalau udah kaya, tembak aku lagi. Suwe. Suwe. Sama aja. Itu sama aja. Nungguin dia kaya dulu. Ya berarti benar sih Kaya ya. aja ogah-ogah ya. Ah, oke next. Ada lagi nggak? Nah, nih gue nih. Dari mantan nih, mantan nih. Mantan nih. Nih, ini kata mantan ya. Hai, aku minta maaf ya. Dulu aku ninggalin kamu demi dia. Sekarang aku sadar yang terbaik cuma kamu. Aku mau kita balikan. Wow. Iya. Sekarang kamu ambil gelas, lalu banting ke lantai. Ambil gelas, banting ke lantai. Iya. Nah, terus? Udah, tuh kata dia. Udah. Pecah. Enggak, kan gue banting ke kasur. Bisa aja lu, kopi kagak diaduk. Bisa aja adukan semen. Ah, oke, next, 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 next. Mantap. Lu ngopi nggak? Man, man. Ini ada lagi nih. Ini Cewek cowoknya lagi berantem nih kayaknya nih. Coba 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 kita lihat. Terus aku lagi marah-marah, kenapa disuruh udahan? Dia lagi marah-marah. Terus kata lakinya nih ya, ya udah lanjut. Disuruh lanjutin laki. Nyepelin aku. Cewek begitu. Disuruh lanjut malah jadi kata begitu. Emang begitu perempuan. Enggak, ya Allah, lakinya tuh. Nggak usah ya Allah ya Allah, nggak usah ya Allah ya Allah kata ceweknya. Ya udah aku diem, udah diem dah, akhirnya ngalah kan. Aku lagi marah-marah, kamunya diem, kamu nyuekin aku, nyuekin. Allahu Akbar, nggak usah takbir, belum lebaran. Iya benar benar. Ah, ini cewek yang begini, ini cewek yang begini kalau belum mati jangan dikubur begini. Belum mati. Oke, next, oke, Next. next. Ini ada lagi nih, ini ada lagi nih. Ya. Ah, yang belum punya pacar. Iya. Assalamualaikum, Kak. Aan boleh minta nomor WA nggak? Maksudnya? Nah ini dia WA, nggak bisa minta nomornya lagi. Aduh, jangan sekarang. Ada saja kelakuannya. Ini gue yakin nih, waktu kecil dia kagak makan buku sekolahan nih. Kebanyakan makan micin. Ke next. Nih. Coba. Ada lagi nih. Pak, dalam minggu ini saya akan melamar putri anak bapak. Oh, dia mau ngelamar. Kamu punya apa kok berani mau melamar anak saya? Oh, babanya nih man. Galak. Galak nih kayaknya. Saya nggak punya apa-apa, Pak. Saya cuma punya foto bapak sama janda sebelah rumah. Waduh. Saya terima lamaran lah. Diancam. Ya Allah. Ini kalau orang tua. Bapaknya cuma suwe. Bapaknya suwe. Ini boleh lu tiru nih. Ini lu boleh tiru nih. Sama calon lu nih. Joncot is home. Boleh lu tiru. Kalau doncot lu kagak boleh lu tiru. Oh, iya. Ini. Enggak. Nah, ini ada lagi nih. Ini dari ngerayu nih kayaknya nih. Ini pasangan Nah, baru kayaknya ya. Oh iya. Ulang ya. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Asik kan cowoknya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda, I wish you. WK, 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 WK. Saja lu, Saya karung goni. Gantian ya. Nih meletus balon hijau dor. Ayo Apa dia rata? Jangan bercanda, ih gantian. Iya. Ini ceweknya nih. Lanjut ya. Hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4. Kita cuma sahabat. Lu ngerti kagak? Oh, sih. Ya, gua merakhiri perasaan teman gua. Ya sedih melihat ini karena dia pernah digituin sama ceweknya. Ya. Oke, next. Bocah baru jadian nih kayaknya nih, ngajakin jalan. Yang, jadi jalan nggak? Aku udah di depan rumah kamu nih. Oke, tunggu di situ bentar ya. Aku dandan dulu sebentar. Masuk aja ke dalam rumah, aku sudah selesai kok. Sebentar kan? Buset. Ini 20 Februari malah 3 Maret. Udah setahun. Udah setahun. Emang tahun 2018? Empat, buset. Mati suri. Itu mah dia bukan dandan itu mah. Didandanin. Dipakein kapan kali itu dia. Lah. Tahun. Tahun lalu tahun. Udah, next. Nah, ini. Apalagi? Ini kayaknya ceweknya pacaran nih posesif nih. Posesif yang gimana? Ya pokoknya dia galak gitu. Oh iya paham. Nih, ini gue bacain ya. Iya. Sayang, kamu lagi apa? Makan. Lah kok udah makan? Kan belum aku ingetin. Muntahin nggak? Muntahin! Aduh, galak amat. Ini kalau lu punya pacar gini gimana nih? Begitu. Iya. Kalau gua sih ya gua tinggalin aja. Kalau emang gua cemplungin kali ini. Ya, gua mau gua tinggalin aja, gua mau. Punya cewek begini nih. Iya. Udah next. Nih, Apa lagi nih, Man? Coba bacain coba. Oh. Ini emaknya kali sama anak-anaknya ya? Ini mah anak nih. Nah, coba gua baca Ini dulu. bahasa Arab ini, bahasa Arabnya Iya. lu dah. Kalau ada yang gini-gini dah. Tolong ya, nanti kamu bantu mama ngurus adek yang mau disuruh. Nah. Mama masih lama pulangnya. Anaknya juga إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Apabila suatu perkara diserahkan kepada yang bukan ahlinya, maka tunggulah kehancuran. Cakep dia anaknya. Langsung keluar kaya. Soleh. Ini kalau gue Antara soleh sama sundulan. Ini kalau gue jadi emaknya nih, itu makanan yang gue lagi di acara, gue kagak makan, gue tinggal, gue balik daripada anak gue hancur. Anaknya mati, itu hancur. Ah, bisa aja lu. Ah, tahu. Ah, Lucu kan? Lucu kan? Nah, gimana nih? Lucu kan pastinya. Nah, buat lu nih semua, komentar ya, jangan lupa komentar. Komentar. Mau diterusin apa? Nggak lucu atau gimana? Pokoknya komentar dah. Atau ada yang saran-saran Nah. chat-chatan nih, kirimin aja ya. Kilikin tuh biasanya. Kilikin. Iya, yang itu yang orang apa sih ngasih tahu itu? Kilikin. Masukan, masukan. Kritik, di pojok, kritik singkong. Keripik. Udah ya, Ya, cukup sampai sekian ketemu ya. lagi nih bersama Sampai di kita. Kopi Siapa kita namanya? Siapa tadi? Gue juga lupa. Kalau gua kan Suparman. Gue jomblo, Tadi bukan jomblo, nggak punya pacar. nggak punya pacar. Nah, ketemu lagi buat sama bangga punya pacar. Ribet amat. Nah, buat video-video tadi juga kita dapetin dari Instagram sini nih. Nih, sini Nih. nih. Ini ya. Ini ada di bawah ini nih. Oke. Jangan lupa ya, pokoknya jangan lupa. Ingat tadi ya kayak closing apa? Opening tadi. 1000 subscribe kita ada yang giveaway. Giveaway. Makanya bantu channel ini buat nyampe 1000 subscribe biar cepet. Caranya apaan? Gimana? Subscribe, Jangan lupa subscribe, subscribe, komen, Komen. like, like, sama share. share. Ajak temen-temen lu pada nonton keluarga, semua. Iya. cangcingnya, babe, engkongnya, Pokoknya semuanya dah. Yang udah pada di kuburan juga lu ajakin dah. Jangan udah mati. Ayo udah. Babe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.